Karena dalam hidup ini selalu banyak fokus kepada keduniaan, tengok World Cup. Adakah nilai ibadah pada itu? Saya bukan komplain ya, tidak. Saya pun suka tengok bola sepak juga, nak bercakap reality. Argentina dengan mana? Dengan mana? Prancis. Muslimat pun jawab juga ya, Masya Allah. Apa sebabnya? Disebabkan Nabi mengatakan orang yang cerdik ini dikatakan hamqa. Kalau orang tak tahu itu namanya jahil. Tapi kalau ahmak itu orang yang tak tahu kalau dia tak tahu. Yakni double dia punya kebodohan. Itu hamqa, ahmak. Baginda bersabda al-kayyis, orang yang cerdik itu adalah mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang cerdik itu adalah orang yang dia bermuhasabah untuk dirinya beramal di mana? Di dunia. Beramal di dunia dengan apa? Dengan dirinya, dengan ilmunya, dengan hartanya, dengan jawatannya, dengan keluarganya, dengan kedudukannya, dengan CEO-nya, dengan dia punya syarikatnya. Dia gunakan untuk beramal, petik buahnya selepas kematian. Ini dikatakan cerdik. Hasan al-Basri mengatakan bahwasanya kalau bukan karena orang-orang bodoh maka dunia tidak akan diimarahkan. Tujuannya merujuk kepada orang yang mengimarahkan dunia untuk dunia. Oleh sebab itu dikatakan di dalam Al-Quranul Karim, fala yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad mata'un qalil. Kamu jangan tertipu dengan orang-orang yang gah di dunia ini dengan pelbagai macam kejayaan dan sukses yang mereka ada. Teknologi ke drone ke, ada punya pesawat terbang tanpa pilot ke, kontrol remote daripada satu tempat ke untuk nak hentam satu negara lain ke, macam-macam. Ya. Fala yughrannak. Jangan kamu terpedaya, jangan kamu merasa gah dengan apa yang mereka ada. Mata'un qalil. Sikit saja. Itu yang bikin drone akan mati, yang pegang remote untuk bawa itu kapal terbang tanpa pilot pun akan mati, yang bikin pun akan mati, dan kematian bukan pengakhiran, tapi permulaan. Faham tuh? Dan dengan demikian, yang menjadi tolak ukur dalam hidup ini adalah apa yang akan dibawa selepas kematian. Tapi orang yang hanya fokusnya kepada keduniaan, maka tidak ubahnya mereka seperti hamqa. Nah. Wa qala ba'du salaf as-salih rahmatullah alaihim, ada satu orang perniaga sukses. Dia tengok orang lain beribadah apa semua, sementara dia hari-hari di kedai tapi dia suksesnya dalam berniaga, dia banyak tolong orang. Dia jumpa dengan Tok Guru. Katanya, Tok Guru, saya ini nak berhenti berniaga, nak berhenti berbisnes, nak serahkan kepada orang, nak jual semua. Saya nak habiskan masa untuk bersama dengan Tok Guru, iktikaf, zikir, Quran, ibadah, rakaat qiyamul lail, falhasil semua full, satu hari akan ibadah saja. Kata Tok Guru mengatakan, jangan, engkau terus bekerja situ cari duit. Kalau apa sebabnya? Ibadahmu adalah dengan kau tolong orang lain dengan rezeki yang kau dapat. Kalau engkau tinggalkan semua ini, siapa nak tolong orang miskin? Kata Syekh Abdul Qadir Jailani mengatakan, luqmah fi batnin ja'i' khairun min bina' sab'in jami'. Bagi makan orang susah lebih baik daripada kamu bangun 70 masjid jami'. Bukan jangankan flat ini, lebih banyak daripada masjid jami'. Karena orang masjid itu bangunan. Kalau tak ada orang yang mengisinya, siapa nak sholat di situ? Sementara orang yang lapar, terkadang agamanya akan dijual. Siapa nak masuk masjid kalau dia lapar? Faham dong? Dan dengan demikian, ibadah itu diukur dengan pada bahagian mana dia boleh beribadah. Faham dong? Siti Khadijah itu jutawan, Sayyidina Utsman bin Affan jutawan, Abdurrahman bin Auf jutawan, orang kaya.
tadi apa namanya, Habib Najmuddin ada cerita Sayyidina Anas bin Malik jutawan, tapi duitnya digunakan untuk akhirat. Wa qala ba'du salaf as-salih rahmatullah alaihim khuliqa ibnu Adam ahmaq walaula dhalika lam yahnahu al-aish. La hawla wala quwwata illa billah. Thumma inna ar-rahmata al-ilahiyyata ikhtassat ba'd al-'ubbad bikamal al-yaqdhah wat tafattun li haqa'iqil umur. Sebagian salaf mengatakan manusia ini diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan ahmaq, yakni kurang cekap akalnya. Kalau bukan oleh karena demikian, maka dia tak akan seronok dalam hidup. Karena dalam hidup ini selalu banyak fokus kepada keduniaan, tengok World Cup. Seronok tak seronok? Seronok. Lagi-lagi kalau itu bola ada dekat dengan gol, daripada duduk kita boleh melompat. Adakah nilai ibadah pada itu? Saya bukan komplain ya, tidak. Saya pun suka tengok bola sepak juga, nak bercakap reality. Adakah ada kaitan ibadah ketika tengok? Of course tidak. Reaksi kita seronok dan sedih kalau kita punya grup itu kalah. Argentina dengan mana? Dengan mana? Perancis. Muslimat pun jawab juga ya, Masya Allah. Ya kan? Kalau kita tengok orang sedih, macam dia apa namanya, macam terkena musibah besar. Dan ya, kalau mereka yang menang tuh yang dapat duit mereka lah. Yang penonton yang duk sedih sangat tuh pasal apa? Duit tak dapat, keluar duit nak pergi sana pun. Hal seperti ini kita tengok faktanya begitu. Apa kaitannya dengan pahala yang boleh didapat? Kalau orang Islam lah gitu. Masa digunakan bukan untuk ibadah. Keseronokan itu kepada hal-hal yang apa namanya bersifat hiburan. Buang masa sekian jam, lagi pertandingan tuh berapa lama itu kan, satu sekali main itu kan. Dia ada masuk dalam dia punya diary, schedule. Malam ini Maroko dengan manakah macam tu kan. Sampai di mana-mana buat bendera. Sampai naik menara pun buat bendera. Apa kaitannya dengan ibadah? Of course tidak ada kaitan dengan ibadah. Jadi masa yang dilalui, ekspresi gembira yang dilakukan, tak ada apa-apa catatan dalam buang masa atau tidak buang masa. Walaupun belum tentu itu perbuatan dosa. Ya, belum tentu. Tapi intinya buang masa. Sementara masa itu amal berharga untuk kita dapat lihat hasilnya setelah kita mati. Dengan demikian buang masa ini untuk tidak dapat apa-apa hasil setelah kematian, bukankah itu yang menjadi salah satu penyesalan orang ketika sudah berada di akhirat nanti akan kembali ke dunia untuk melakukan sholat 2 rakaat. Tidaklah penghuni syurga itu menyesal ke atas peluang berada di dunia, melainkan atas peluang masa untuk beribadah, berzikir tapi tak digunakan. Hanya sesaat saja dia akan menyesal. Kalau 1, 2, 3 jam tengok bola sepak, masa yang dilalui itu hilang, menyesalnya kira-kira berlipat ganda atau tidak? Of course begitu. Tapi kalau bukan oleh karena adanya keseronokan seperti ini, maka tak ada World Cup. Siapa nak pergi tengok World Cup kalau tak ada kecenderungan suka kepada hal seperti itu? Jadi kalau bukan oleh karena adanya keadaan orang seperti itu, maka tak ada keindahan dalam hidup di dunia ini. Kadang-kadang ahmak itu bikin orang seronok juga. Tapi jangan terlalu. Akan rugi nanti daripada masa yang berlalu. La ilaha illallah, la ilaha illallah.